Qansina, imaynalla kashankichej? Tukuyniykichejpaj uj jatun napaykuy kachun. Kay kutipeqa imatataj sapa p'unchay ruwasqanchejmanta parlarikusunchej. Ajina kaspaqa qallarina. Bienvenidos a otro video. En esta oportunidad aprenderemos a decir en el idioma quechua todas las actividades que solemos hacer por las mañanas. Pero antes de dar inicio a estas actividades, te invito a que te suscribas a este canal y que nos regales un like. Sin más que decir, empecemos. Nuestra primera actividad de cada mañana es levantarse. Y esto en el idioma quechua lo decimos: Sapa p'unchay tutamanta hatarikuni. Repitamos nuevamente: Sapa p'unchay tutamanta hatarikuni. Todos los días despierto. Todos los días despierto. Pasemos a la siguiente actividad. Sapa p'unchay kiruyta mujch'ikuni. Sapa p'unchay kiruyta mujch'ikuni. Esto quiere decir en el idioma castellano que todos los días nos lavamos los dientes. Pasemos a nuestra siguiente actividad. Sapa p'unchay uyayta uphakuni. Sapa p'unchay uyayta uphakuni. Esto significa que cada día me lavo el rostro. Uphakuy es específico para la cara. Si ustedes quieren decir que todos los días se bañan, la oración sería: Sapa p'unchay ukhuyta mayllakuni. Sapa p'unchay ukhuyta mayllakuni. Continuemos con la siguiente actividad. Sapa p'unchay p'achallikuni. Sapa p'unchay p'achallikuni. P'achallikuy significa vestirse. Seguimos con la siguiente oración. Sapa p'unchay chujchayta simp'akuni. Sapa p'unchay chujchayta simp'akuni. Esto significa que todos los días me peino. El verbo simp'akuy es específicamente para las mujeres. Si un varón quiere decir que se peina el cabello, la oración sería: Sapa p'unchay chujchayta ñajch'akuni. Rispallapuni. Sapa p'unchay k'achanchakuni. Sapa p'unchay k'achanchakuni. Quiere decir que todos los días me maquillo o me arreglo. Sapa p'unchay yaku q'oñita ujyani. Sapa p'unchay yaku q'oñita ujyani. Quiere decir que todos los días desayuno. Sapa p'unchay yaku q'oñita ujyani. Vamos por la última actividad. Sapa p'unchay llank'anaman rini. Sapa p'unchay llank'anaman rini. Significa que todos los días voy al trabajo. Manaqa, manaqa en castellano sería la disyuntiva o. Sapa p'unchay yachay wasiman rini. Sapa p'unchay yachay wasiman rini. Si fuera un universitario, tendrá que decir: Sapa p'unchay kuraj yachay wasiman rini. Kayllakaman yachakuy kashan yachakujkuna. Espero que les haya gustado el video. Si es así, no olviden suscribirse al canal, que estaremos subiendo más contenido. Ajina kaspaqa yachakujkuna askhamalla kachun.